Nos llegó una Cherokee con motor Pentastar para diagnóstico porque tenía misfire. Y pues ahorita le estamos metiendo presión al sistema de anticongelante. Ahí les va lo que encontramos. Estamos metiendo 20 libras al radiador. Ahí tenemos la gotita de anticongelante. Eso es lo que está pasando con este Pentastar, que no nos sorprende para nada. Este está más inundado. Ahí está, mira. Ahí se ve correr la gotita. Vamos a ver. La gotita. El charco. Está el charco. Vamos a ver.